Vannoiya YouTube le Facebook Thinglhang News, Vahsi Thingcham channel a kon, tuni nisim 18 lhakao kum 2025 nikho in jong, Meitei te thusoh ho le vannoi thusoh dangdang ho, Thadou pao a kiledoh ngailhahna nei kit tau hite. Pao hin ledoh a Lensingson, thusoh hin sima keima Vahsi. Imphal West District Wangoi Police Station hop sunga um, Haoreibi Malai Leikai a kon, KCP PWG cadre khat police hon ana mandoh uvin, amatdoh pau hi amin Raishram Tomba Singh 33 akiti e. Anina a, Manipur a boina thilsoh toh kimatna CBI in case atuh ho, Assam Guwahati a mabana trial chesah dinga Supreme Court in hetsahna anei tai kiti. Athumna a, gari vo a pang jao Manipur mi jaona geng khat mi 11 Assam Police hon ana mandoh u. Alina a, Security Force hon RPF PLA a active cadre khat ana mandoh u. Security Force hon RPF PLA a active cadre khat Imphal West District Lamphel Police Station hop sung Langol Game Village Zone, Mary Kom Regional Boxing Foundation laidon tah a Security Force hon ana mandoh uve. Amatdoh pau hi amin Lorebem Brojen Singh Daison 50 akitin, ama a konin mobile handset khat, two wheeler gari khat toh Aadhaar card khat ana mudoh jouvun ahi. Angana a, Imphal West District Wangoi Police Station hop sunga um, Samro Naorem Chobro Makai Leikai a kon, Perpak UPPK cadre khat police hon a in uva konin ana mandoh jou uve. Amatdoh pau hi amin Athopam Romeo Singh Nganba, 44 akitin ahi. Hichan chu tun lha Thinglhang News ngai u, muntina Vahsi Thingcham channel news ngai jouse nabonchauvin mangpha.